Bonjour, aujourd'hui nous allons lire et prier à partir du psaume 33. Je vais le lire une première fois et je vous invite à prier avec moi, peut-être répéter mes paroles. Lorsque vous prononcez ces paroles, vous allez découvrir une confiance en Dieu renouvelée. Dieu va vous fortifier alors que vous parlez la parole de Dieu en prière. Psaume chapitre 33. Juste, poussez des cris de joie en l'honneur de l'Éternel. La louange convient aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe. Psalmodiez en son honneur sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Jouez bien de vos instruments en l'acclamant. Car la parole de l'Éternel est droite, et toute son œuvre s'accomplit avec fidélité. Il aime la justice et le droit. La bienveillance de l'Éternel remplit la terre. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amoncelle en une masse les eaux de la mer. Il met les abîmes dans des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel. Que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il dit, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. L'Éternel renverse le conseil des nations. Il anéantit les projets des peuples. Le conseil de l'Éternel subsiste à toujours, et les projets de son cœur, de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il a choisi pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux. Il voit tous les humains. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs œuvres. Point de roi qui soit sauvé par une grande armée. Le héros n'est pas délivré par une grande force. Le cheval n'est qu'une illusion pour assurer le salut. Et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici que l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui s'attendent à sa bienveillance, afin d'arracher leur âme à la mort et de le faire vivre pendant la famine. Notre âme attend l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier, car notre cœur se réjouit en lui, car nous avons confiance en son saint nom. Éternel, que ta bienveillance soit sur nous, comme nous nous attendons à toi. Nous allons prier à partir du psaume 33. Je vous invite, comme je l'ai dit, à pouvoir même répéter ces paroles de tout votre cœur. Juste, poussez des cris de joie en l'honneur de l'Éternel. La louange convient aux hommes droits. Père, nous voulons te dire merci parce que tu nous appelles justes. Ta parole déclare que tu as effacé nos péchés, que tu ne tiens plus compte de nos fautes. Tu m'as justifié. Père, malgré des manquements, malgré des faiblesses, bien que je tombe ici et là, tu m'appelles juste. Car ta justice est plus grande que mon injustice. Et ton pardon est plus grand que mes fautes. C'est pourquoi tu dis juste, poussez des cris de joie en l'honneur de l'Éternel. Oui, tu m'appelles à être heureux. Tu m'appelles à être joyeux. Tu m'appelles non pas à murmurer en silence quelques prières, mais à pousser des cris de joie en l'honneur de l'Éternel. Je pousserai des cris de joie pour toi, Seigneur Jésus-Christ, car tu es le Seigneur des Seigneurs. Je ne m'arrêterai pas
Je ne résisterai pas, je ne me retiendrai pas de t'adorer, de te louer. Je serai comme David qui de toutes ses forces dansait devant l'Éternel. Il n'avait pas honte. C'était la manifestation de son cœur. Il dansait de toutes ses forces comme un homme de rien. Et Michal, qui l'a méprisé, Michal, qui s'est moqué, a vécu la mort au lieu de la vie. Et moi, Seigneur, je pousserai des cris de joie en ton honneur. Je n'aurai pas honte de l'Évangile. La louange convient aux hommes droits. Oui, Père, la louange me convient. Tu m'as appelé à la louange. Tu m'as appelé à te célébrer. Tu m'as appelé à te louer. La louange me convient. La louange me va bien. La louange est comme un vêtement qui me va bien. Tu ne m'as pas appelé à la plainte. Tu ne m'as pas appelé à la calomnie. Tu ne m'as pas appelé à la critique. Tu m'as appelé à la louange. Tu m'as établi comme un homme droit dans cette génération. Célébrer l'Éternel avec la harpe. Psalmodier en son honneur sur le luth à 10 cordes. Je psalmodierai, je dirai des psaumes. Je murmurerai. Je ne suis peut-être pas un habile musicien, mais tu fais de mon cœur, de ma bouche, de ma langue, un luth, un instrument à plusieurs cordes pour t'adorer. Je chanterai pour toi, je t'adorerai tous les jours de ma vie. Si des instruments peuvent te plaire, à combien plus forte raison un cœur qui est disposé, un cœur qui est humble, un cœur qui est soumis à ton règne, à ta royauté. Je suis un instrument pour toi et je te plais. Quelle grâce, quel privilège. Un instrument à 10 cordes, non pas une seulement, non pas 2 seulement, mais j'ai assez en moi pour te louer, car tu m'as rempli de ton esprit. Chantez-lui un cantique nouveau. Jouez bien de vos instruments en l'acclamant. Je chanterai pour toi un cantique nouveau. Oui, je t'adorerai de tout mon cœur. Je chanterai pour toi, je chanterai ton nom dès le matin jusqu'au soir très tard. Je t'adorerai. Oh oui, tu dis, jouez bien de vos instruments. Je veux te louer comme il le faut. Merci parce que ce n'est pas une histoire de mots. Ce n'est pas une histoire de bien parler. Ce n'est pas une histoire d'un langage soutenu. Ce n'est pas une histoire de belles phrases. C'est une histoire d'un cœur qui te cherche. Car même ceux qui ont du mal à parler, Moïse qui ne savait pas bien parler, Jérémie qui ne savait pas bien parler,
Tu les as utilisés comme Paul qui est venu. Il a compris sans la sagesse du langage, mais avec un cœur rempli de reconnaissance. Car tu aimes la louange de ton peuple. Tu aimes l'adoration, Seigneur, comme la louange convient aux hommes droits. L'adoration te convient, ô Dieu, Prince de paix, Dieu éternel, Prince de paix, oh Dieu éternel, je chanterai pour toi, car la parole de l'Éternel est droite, et toute son œuvre s'accomplit avec fidélité. Oui, ta parole est droite, et toutes tes œuvres s'accomplissent avec fidélité. Ta parole est droite, je peux y marcher sans tomber. Ta parole est droite, elle est consistante. Ta parole est éternelle, elle ne fait point défaut. 7 fois épurée, tes paroles sont droites et véridiques. Oui, tes paroles sont droites, ton œuvre s'accomplit avec fidélité. Je peux avoir confiance en toi. J'ai confiance en tes œuvres. Elles s'accomplissent. Ce que tu m'as dit s'accomplit. Ce que tu as promis s'accomplit avec fidélité. Tu es un Dieu fidèle. Le seul, l'unique et le véritable. Fidèle est ton nom. Tu aimes la justice et le droit. La bienveillance de l'Éternel remplit la terre. Tu aimes ce qui est juste et c'est pourquoi je veux marcher dans la justice. Tu aimes ce qui est droit, c'est pourquoi je veux marcher dans la droiture. Ta bienveillance remplit toute la terre. Certains sont aveuglés, ils ne voient pas, ils ne reconnaissent pas. Leur folie les a amenés à la honte. Ils commettent des actes dont ils se félicitent et qui sont une honte devant tes yeux. Ta bienveillance et ta bonté remplissent toute la terre. Tout raconte ta gloire. Toutes les œuvres de tes mains, la terre entière raconte ta gloire. Toutes tes merveilles en grand nombre, insondables sont tes œuvres, dans le plus grand comme dans le plus petit. Nous nous émerveillons de ta création, de ta bonté. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Oui, c'est par la foi que nous reconnaissons que ce qui est, ce que nous voyons, n'a pas été fait de choses visibles, mais par la parole de l'Éternel. Nous reconnaissons que tu as créé les cieux et la terre et que tout ce qui a été fait par ta parole. Tu as parlé, les choses sont venues à l'existence. Toute leur armée par le souffle de ta bouche. Un homme important peut envoyer une armée à la guerre. Un homme important peut avoir des hommes à sa charge et les former et les envoyer lorsqu'ils sont prêts. Mais toi, un souffle et toute une armée est créée. Tu viens dans la vallée des ossements desséchés, tu parles et ces ossements desséchés deviennent une grande armée. Père, merci parce que j'ai confiance en toi. Ce qui est desséché en moi, ce qui a été fatigué, est renouvelé par ton esprit, est renouvelé par ton souffle.
Oui, toute leur armée, par le souffle de ta bouche. Tu amoncelles en une masse les eaux de la mer. Tu mets les abîmes dans des réservoirs. C'est toi qui as créé non seulement les cieux, mais la terre et la mer. Tu as tout formé par ta parole. Et tu tiens en réserve des richesses éternelles. Tu mets de côté, dans les abîmes, des réservoirs. Il y a des réservoirs sans fond de ton amour. Il y a des réservoirs sans fond de ta gloire. On ne t'a pas encore connu comme on peut te connaître, mais nous te connaîtrons comme tu nous as connus. Il y a des abîmes, des profondeurs géants où tu tiens des réservoirs, des réserves de ta gloire. Aujourd'hui, je veux y plonger mes regards, je veux y plonger mes mains, je veux y plonger ma foi. Oh, abîme de Dieu, ouvrez-vous. Porte élevée vos linteaux, car le roi de gloire fait son entrée. Qui est ce roi de gloire? Jésus-Christ, merci, car tu m'as assis à tes côtés, dans les lieux célestes, et je peux puiser dans ces réserves éternelles de ta gloire. J'ai confiance en toi. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui, car il dit, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. Toute la terre te craindra. Tout genou fléchira devant toi, car tu es le Seigneur. Aujourd'hui, il rit. Aujourd'hui, il se moque. Mais nous prions pour leur salut, afin qu'ils puissent trembler devant ta face, afin qu'ils puissent passer des ténèbres à ta lumière. Car tu dis une chose, et cette chose arrive. Tu ordonnes, et elle vient. Qui est comme toi? Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Au commencement, tout a été créé par ta parole, et il n'y a rien qui n'a été créé sans ta parole. Oh, ta parole a habité parmi nous. Ta parole est pleine de grâce et de vérité. Ta parole, oh Dieu, nous voulons y plonger. Tout est venu par ta parole. La terre, les cieux des cieux ne peuvent te contenir. Tu as tout créé par ta parole, par le pouvoir que tu as de t'assujettir toutes choses. Oh, ta parole, Seigneur. Tu dis une chose dans ma vie, et elle vient. Tu l'ordonnes, et la voici. Tu as ordonné à la bénédiction d'être avec moi dans mes greniers, dans toutes mes entreprises, dans ma famille et dans mon corps, dans mon âme. Oui, tu souhaites que je prospère à tous égards comme prospère l'état de mon âme. Père, merci pour ta parole. Tu es plein d'autorité. Tu es plein de puissance. L'Éternel renverse le conseil des nations. Il anéantit les projets des peuples. Le conseil de l'Éternel subsiste à toujours, et les projets de son cœur de génération en génération. C'est toi qui les renverses, c'est toi qui les anéantis, et toi tu subsistes à toujours, tu demeures toujours, et les projets de ton cœur sont oui et amen. Tu n'as pas changé d'avis à mon sujet, car tu connais les projets et les plans que tu as formés pour moi, pour me donner un avenir plein d'espérance. Tu as des projets éternels, des projets qui sont sur ton cœur à mon sujet. Moi qui suis un homme, je peux avoir des projets humains, des projets matériels, des projets pour aider les autres, mais toi, les projets de ton cœur me sont destinés. Tu les destines à ma vie, tu penses à moi.
C'est pourquoi j'ai confiance en toi. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il a choisi pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux. Il voit tous les humains. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre, lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs œuvres. Oui, ta parole déclare que tu parcours des yeux toute la terre pour chercher celui qui est juste. À peine suis-je levé que tu me connais déjà. Avant que je me lève, avant que je pense, avant que je puisse exprimer une parole, tu sais déjà toutes choses. Car tu sondes les cœurs et les reins. C'est toi qui sondes les cœurs et les reins. Tu me sondes et tu me connais. Regarde, Père, si je suis sur une mauvaise voie. Regarde et connais mes préoccupations. J'ai confiance en toi. J'ai pu être inquiété. Je peux être encore inquiet, préoccupé par toutes sortes de choses. Mais toi, tu me connais. La terre ne peut contenir la richesse de ta connaissance. Les cieux des cieux ne peuvent contenir la puissance de ta gloire. Alors combien sont si petits les choses qui m'inquiètent, si petites ces choses qui me préoccupent. Tu es attentif à mes œuvres. Toi qui m'as formé, tu as formé mon cœur, tu le façonnes et tu le modèles. Tu changes encore les choses qui sont en moi. Tu me montres la voie que je dois suivre. Tu me connais. Tu as mis dans mon cœur ton esprit. Tu as dit, je changerai leur cœur de pierre en cœur de chair et je mettrai en eux un esprit nouveau. Saint-Esprit, merci. J'ai confiance en toi. Point de roi qui soit sauvé par une grande armée. Le héros n'est pas délivré par une grande force. Le cheval n'est qu'une illusion pour assurer le salut. Et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Oh Dieu, combien de fois nous avons couru, combien de fois nous nous sommes inquiétés, combien de fois nous avons calculé, combien de fois nous avons raisonné, combien de fois nous sommes tombés à genoux devant toi, combien de fois nous avons calculé et toutes ces choses n'ont rien donné. Nous avons confiance en toi. Le plus grand des rois, le plus grand des soldats, le plus grand des héros n'est pas délivré par sa force. Le cheval peut courir, galoper. Il peut aller de toutes ses forces. Et pourtant, la victoire appartient au Seigneur. La victoire t'appartient. La victoire t'appartient. Je ne veux pas mettre ma confiance dans la force du cheval, la grandeur du héros ou la richesse du roi. Je mettrai ma confiance en toi, Éternel. J'ai confiance en toi. Voici que l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui s'attendent à sa bienveillance, afin d'arracher leur âme à la mort et de les faire vivre pendant la famine. Combien je suis heureux de ce que ton œil est sur moi. Tu penses à moi, tu me regardes et tu m'observes. Jour et nuit, tu ne sommeilles ni ne dors, toi qui gardes Israël. Tu gardes ton peuple, tu me regardes, tu me gardes. Tu veilles sur moi et sur mes enfants. Ils sont protégés, ils sont bénis.
Ils sont remplis du Saint-Esprit. Leurs rêves sont purs et saints. Tu les visites la nuit et le jour, car tu regardes ceux qui te craignent, ceux qui s'attendent à ta bienveillance. Oh, je veux m'attendre à ta bonté en cette journée. Je veux m'attendre à quelque chose de bon qui vient de toi. En dehors de toutes les autres choses que tu me donnes qui sont bonnes, tu me donnes l'oxygène, la respiration, la vitalité, la joie. J'ai tout pleinement en toi et malgré cela, tu ajoutes encore. Tu es Dieu. Tu es Dieu. Tu veux m'arracher à la mort? C'est toi qui me feras vivre pendant la famine. Comme Isaac, je sèmerai cette année-là en plein désert, en pleine sécheresse, en pleine famine. Et tu me feras récolter au centuple, car tu es avec moi. Oui, même dans la famine, tu me nourriras. Même dans les temps difficiles, j'aurai confiance en toi. Tu me feras vivre, encore et encore, car tu es la vie. Notre âme attend l'Éternel. Tu es notre secours et notre bouclier. Alléluia. Tu es mon secours et mon bouclier. Car notre cœur se réjouit en lui, car nous avons confiance en son saint nom. Éternel, que ta bienveillance soit sur nous aujourd'hui, comme nous nous attendons à toi. Mon cœur se réjouit en toi. J'ai confiance en ton saint nom. Ta bienveillance sera sur moi. Alors que je m'attends à toi, j'ai confiance en ton nom, car il est saint et élevé. Ton nom est au-dessus de tous les autres noms et c'est le seul nom qui puisse sauver. C'est pourquoi, Jésus-Christ, je viens à toi aujourd'hui. Je te donne ma vie entièrement. Me voici devant toi. Je reconnais que j'ai péché. Je m'offre à toi. Entre dans mon cœur. Sauve-moi complètement. Je suis ton enfant. Amen.